oli he jamaskla ron bang chawa api ron thleng chau ve bo ka naw om turin ka kal chawa hey hi kan pa in ka Christmas present amin pe khana mo electric bicycle ne in church fula takin singa ka church chuanin hi ran ve zo kha angai ni chu ama hi mo khawang khanin kan pa in englo hun to ti khani da re nga dia voin chu kha kanu ka kau phe he chuanin hei heta hianin ra karon onanga kan zuk right lo ka ngetlem te so hei mo bicycle ni danga bike ani chu mo bike ti mela bike kan thaw bicycle te po hi bike kan thaw tan ti mela hei bike te tak te mai hi ni chu pam vel kha ngai lo to cho phe thaw ta Atlantic te na ke hi la buk sa chak lut tu ka bo ka pai khi ta tla ma mountain a khanin ahan khal chin ani chu mo Christmas ma khanin oi min zo chak thal tu ka ti ka pa te chu lian ania hei no pang sit po khada tur ania mo kala phur ngam don chang la tu na gloria la te lu tu kala phur chi lo ani chu na kin da wa asit kha kha ni sa thau kha mo ka cycle ba khata mi kha chu na kina gloria ka phur thai vin le kan wanga tlan chin ang chuanin rahi su mai thia raincoat ka pai bu ka raincoat ka pai bu ka mo chuan mo oi ha ta hianin power oma long pressor we ka hoi lo na ri to lu ta ka hi ta hianin ati chak speed na khamo ati chak themo pa hi pass hi 1 2 ka ko te hi raulu tu melo she tham ra u tu khoi rang kana mo 3 4 5 hi achak ber ni chu 1 ni ka 1 ringot po hi chak lu tu kan kalangi vrum vrum kan tingi hey apo na han chiang deu hey hi bit he tai ha abichi kha ni ta mo oi pam hi ngai lo reng tlan za sai mai ni ka camera hi mo a he mo chan chu ka da na hi ka da chan hi mo a kang la wai sha em ektin mo ni ya din a he lo thei lo ni chu ro sam that kan tum chin я вот цены соседи. Вот цены соседи, no, цены салютов, ой, no. lai tungin kala ka phone hi tung zong in ka dat de mo tung zong in la ta de ni hi chan chu achena salute to ka e chanin ka danga facebook a khanin jema do ati ti a ka live to me yang chan chu
ka storage full la ka vlog ka tuma ka vlog le the to lo ni mila shi tham don ne ni da ha kan vlog le sak dan ya Facebook a chima do ati a khanin mila follow ro ta khanin ka live